de poca fe. Hombre de poca fe. Estamos aquí en el camping, la fogata que hicimos y con el fire starter, mira, y jamas de palma. ¡Hala! ¡Vente, que cojas calorcito! Ahí está el hijo mío, mira. Ya, saluda. Vino a mi camping, mira. Mira, ven para acá, saluda. ¡Ay, qué rica! Aquí está todo el mundo con frío, mira. ¡Sí! ¡Hala! ¡Ah, hace frío! Saluda. ¡Hello! A calentarse. Alan. Y aquí. ¿Le quieres brillar, niña? Mira la cabra albina, mírala. Enséñale, enséñalo. Sigue, sigue. ¡Épale! Como fila. Pero aquí me caen las cositas. Aquí está Jorge. Estuvimos cortando palitos para avivar el fuego. Vaga, Jorge, vaga. Dame grabar el cuchillo que hiciste. Ah, Suavecito, espérate. Dijo que no había fogata. La fogata nace. El cuchillo hecho por Jorge. Mira, pero el señor de patas pone... En el Jasmine. cuidado aquí. Y aquí está. No le gusta nada. Para nada le gusta a él. Y aquí está el survivor mío. Míralo. Aquí tenemos las neveras, encima una paleta para que el calor de la arena no se transmita